2008 Chrysler 300 5.7 8 cilindros. El día de hoy a este carro le voy a cambiar los frenos y discos delanteros. Como pueden mirar, yo ya levanté el carro de los dos lados y tengo las torres puestas. También ya le quité las llantas. Para quitar los vidrios de las llantas van a ocupar un dado 21. Como pueden mirar, yo ya las quité. Y antes de quitar los frenos y los discos, vamos a quitarle la tapa del depósito donde se le pone el líquido de frenos. El depósito está aquí abajo, tenemos que quitar esta tapa. Solamente jalamos hacia arriba. Esta es la reserva o el depósito donde se le pone el líquido de frenos. Ok, vamos a girarla, solamente vamos a jalar hacia arriba. Esto ayuda a que libere la presión y también ayuda para el momento de compresionar los calipers, sea más rápido en cerrarlos. Ahora sí vamos a quitarlos. El motivo que estamos cambiando estos frenos, no sé si se alcanza a mirar muy bien. El disco ya está un poco desgastado. Se pueden rectificar también, pero el cliente decidió cambiar los nuevos. La otra razón por qué lo estamos cambiando es porque cuando va a una cierta velocidad y frenan, se sienten unas vibraciones. Es por eso que los vamos a cambiar. Con un dado 13 vamos a quitar los dos tornillos del caliper. Vamos a cerrar los pistones del caliper. Con uno de los mismos frenos o de las mismas pastillas, vamos a cerrar los pistones del caliper. Pueden hacerlo así de esta manera. Yo voy a utilizar este tipo de herramienta. Hay mucha herramienta diferente para cerrar los pistones del caliper. Esta herramienta hace la misma función. Lo que estoy haciendo aquí, estoy cerrando de este lado y a la misma vez con la mano estoy empujando el otro lado también para que cierren parejo. Vamos a quitar el otro freno o la otra pastilla. Vamos a quitar estos metales y vamos a poner los nuevos. Voy a limpiarle bien aquí, donde ven los metales nuevos. Vamos a quitar estos dos pernos. Los vamos a sacar y los vamos a limpiar para lubricarlos. Vamos a lubricarlos. Voy a usar este tipo de grasa para lubricarlos. Vamos a ponerlos. Con un dado 18 vamos a quitar los dos tornillos de bracket que sostienen al caliper. Así es como sale el bracket. Vamos a quitar el disco. Y antes de poner el disco, voy a limpiarle bien aquí, donde va el disco nuevo. Vamos a limpiar el disco también. Lo que voy a hacer aquí, voy a ponerle una de las mismas tuercas o los mismos birlos aquí, para que no se me esté moviendo así el disco. Para el momento de poner el bracket no se nos mueva. Lo pueden hacer así de esta manera. Ahí no se mueve. El número de parte de estos discos es este. Vamos a poner el bracket. También lubriqué los tornillos.
Vamos a apretarlos. Cuando estén apretando estos tornillos, ustedes van a sentir donde ya no van a girar. Así déjenlos, solo asegúrense que estén bien apretados. Ahí están bien apretados. Vamos a poner los frenos o las pastillas. Vamos a ponerle un poquito de lubricante aquí. Vamos a ponerlos. Vamos a poner el caliper. Cuando vayan a poner el caliper, ustedes pueden presionar estos pernos hacia adentro para que puedan meter el caliper y puedan poner los tornillos. Vamos a poner los tornillos. Vamos a apretarlos. Cuando estén apretando los tornillos, también van a llegar a un punto donde ya no van a girar. Ustedes van a sentir donde ya estén bien apretados. Así déjenlos. El número de parte de estos frenos es este. Ok, lo mismo que hicimos acá de este lado del conductor, lo vamos a hacer del otro lado del pasajero. Vamos a ocupar la misma herramienta. Se va a hacer el mismo proceso que hicimos de este lado. Vamos a quitarle este birlo o la tuerca. Ok, como pueden mirar, yo aquí ya le puse los frenos y el disco nuevo. No grabé de este lado, como les digo, se hizo el mismo proceso que hicimos del otro lado del conductor. Nos vamos a ir para adentro del carro. Aquí ya estamos adentro del carro. Lo que vamos a hacer aquí, vamos a presionar el pedal de freno varias veces hasta que se ponga duro. Al principio se puede ir hasta abajo, es normal. Ya se puso duro el pedal. Nos vamos a ir para afuera para que le podamos poner la tapa del depósito donde se le pone el líquido de frenos. También vamos a revisar que esté a nivel. Y como pueden mirar, está a nivel. No es necesario agregarle más líquido. Vamos a poner la tapa. Ponemos este cover de plástico que lleva aquí. Solamente presionamos hacia abajo. Por último, solamente le voy a poner las llantas y listo. Espero les ayude de algo este video. No olviden suscribirse a mi canal, darle like, compartan, comenten y nos vemos en otro video.